apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayah Jamil yang ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi malam Ayah ngejar ondel-ondel banyak bener dah. Tapi pada kabur, kenapa tuh ye? Penasaran kan teman-teman? Yuk kita lihat aja nih videonya nih teman-teman. Teman-teman, no ada ondel-ondel. Lah, kenapa ye? Kok pada buru-buru gitu jalannya, Pak? Woi, mari dong. Dah, ngapain jalannya buru-buru gitu ye? Rame bener ondel-ondel. Tapi kok biasanya pada nyampe aja kok ayo dicuekin sih? Po, oi, abang, po, oi. Pada main kabur aja. Dah ngapain ye? Nih teman-teman, nih ada satu ondel-ondel nih yang lagi diem nih di mari nih. Kayaknya kecapean nih ngos-ngosan nih teman-teman nih. Nih kita tanyain aja nyo teman-teman nyo. Nih kesini nih. Oi, Pak, Bapak kenapa no ondel-ondel pada kabur semua? Mana banyak bener ondel-ondel. Iya Po, bagaimana kagak kabur Po? Ayah diuber Satpol PP Po. Hah? Pengen dimasukin ke ambulan. Ih, ngeri bener. Iya Po, tadi kan ayah lagi ngibing ya. Iya, terus? Lagi enak-enak joget nih. Jogetnya yang kayak begini nih Po. Lagi kayak enak gimana? Muter. Terus nih, kita dulu ayah persiapan dulu nih. Iya. Aduh, ayah ngos-ngosan nih kayak begini Po nih. Ayah lagi joget muter-muter begini ya. Lagi ngibing. Apaan puyeng ya Po ya? Aduh, ya ampun, udah manaan begitu diteriakin. Oi, oi, sini, berhenti sini. Begitu, Po. Emang kenapa pada diberhentiin Satpol PP? Lah, saya sama teman-teman lain pada kagak pakai masker, Po. Lah, lagian salah sendiri. Iya, Po. Po, bilangin sama temen-temennya semua yang ondel-ondel kalau kemana-mana tuh harus pakai masker sekarang ya. Aduh, Pak, gimana pakai masker, Po? Ya kagak punya masker, Po. Hah, ampun dah. Ya udah nih, kasih duit beli masker dah yang banyak ya, kasih temen-temen semua ini. Lah beneran, Po? Iya. Po baik banget dah. Lah iyalah, Jamile. Sini, Po, cupikin dulu. Kagak. Ampun. Kenapa sih, Po? Ayo makan kena corona, Po. Nang-nang aja. Kagak mau ya. Makasih banyak ya, Po. Ya Allah, ya dikasih duit. Yaudah. Ampun dah. Ya, Po.